Oke, selamat malam adik-adik pemain, OT-OT pemain ya. Dan juga rekan-rekan saya di luar sana. Saya ada Proton Exora bernadikan Kempro CPS. Dan kereta ini ada masalah leaking. Saya sudah repair dan juga ada masalah kelas lining lah. Dan juga saya sudah buat kelas lining yang baru, tukar kelas lining yang baru. Dan macam mana kita nak tahu kelas lining itu sudah nipis ya, dia kurang pickup lah, satu dia kurang pickup, dan kita boleh rasa di bahagian pedal dia dia ada tinggi, tetapi ini Kempro CPS bukan dia tinggi ya, dia terlalu rendah. Kalau kita lepas pedal tu sikit dia akan berjalan tapi kurang pickup. So inilah Kempro CPS ya. So saya ada cek dan ganti kelas lining yang baru. Ini adalah kelas lining yang baru. Ini adalah kelas lining yang lama lah. Ini kelas lining yang lama. Tengok keadaan dia sudah nipis ya, bunga pun tidak ada. So macam ni lah keadaan kelas lining yang sudah habis. Proton Exora bernadikan engine Kempro CPS. Dan ini usia kelas ini sudah melebihi 10 tahun, 12 tahun seperti macam itulah, 12 tahun macam tu. Kata owner dia ada masalah pedal terlalu rendah dan pickup pun kurang apabila ada muatan. So saya ada cek dan ganti yang baru, tengok keadaan dia memang betul. Dia punya kelas lining sudah habis. Nampak ya, sebelah ni masih ada bunga, apanya masih ada garis-garis, tetapi di bagian sini dah hancur habis. So macam ni lah keadaan kelas lining sudah habis lah. Dia punya sini, ini adalah kupu-kupu dia. Saya biasa cakap kupu-kupu dia pun sudah kena makan. Ini akibat daripada kita selalu menahan pedal kelas lining pedal gearbox untuk pertukaran gear ya. So inilah masalah dia. Sekiranya kita mengatasi supaya tidak jadi macam ni, asal kita berhenti kita kena freekan gear dan jangan tekan pedal kelas. Pedal kelas jangan tekan. Sekiranya kita nak elak jadi macam ni. So kalau dia serius ya, dia boleh patah sini ya. Akibatkan kelas lining ni hancur semua kalau ini patah. Oke. Nah, ini adalah ilmu sedikit lah saya share kepada anda yang ada luar sana macam mana keadaan sekiranya Kempro ni sudah nak habis kelas lining. So sebelum saya nak bagi tips sedikit lah. Sebelum kelas lining anda ataupun ada tanda-tanda kurang pickup dia punya kereta ni, anda punya kereta kurang pickup, sebelum dia habis lagi bagus kita cek kelas lining dia ataupun plug, tukar baru plug. Kalau masih juga mesti kelas lining. So itulah kelas lining di bahagian dalam sana kita kena buka. Oke, saya bagi tips sedikit lagi. Sekiranya kita nak tukar kelas lining ni, kita kena buka gearboxnya kan. Kita kena buka gearbox, tetapi biar kebiasaannya Kempro CPS ni sepatutnya kita kena angkat engine, barulah kita dapat menukar dia punya ataupun membuka dia punya gearbox ya. Tapi saya tidak mengangkat engine, cuma membuka dia punya kelas buka gearbox dan membuka skru yang di sini. Saya nak bagi tips sedikit lah, sekiranya kita tidak mengangkat engine ya, kalau kita nak tukar kelas lining saja kita kena buka skru nih, nut nih dan nut nih. Oke, dan nut belakang nih macam nih ya. Nut yang melekat dekat gearbox kita kena buka supaya gearbox tu dapat undur pergi belakang sana dan kita dapat menukar dia punya kelas lining. So itulah tips saya. So cost pun rendah, tidak perlu nak susah-susah nak angkat engine. Oke, itu adalah cara untuk kita membuka gearbox
Kempro CPS. Apa juga engine Kempro nih kebiasaannya kena angkat engine barulah buka dia punya gearbox. Karena kenapa kita kena angkat engine? Sebabkan dia punya frame ada batang frame besi yang besar sana bawah, itu yang mengganggu kita membuka gearbox dan membuka engine. Itulah mengganggu kita. Sekiranya frame ini tidak ada macam kereta-kereta lain, so itu senanglah kita kena buka gearbox, tidak perlu angkat engine. Tapi sekiranya engine Kempro nih kita kena angkat engine sepatutnya, tetapi cara saya tidak perlu, cuma kita membuka dia punya skru sini saja, nut tuh. Kalau kita sudah bongkar semua kan, barulah kita buka nut nih, nut yang melekat dekat gearbox sana. Itulah cara saya, barulah gearbox itu dapat ditarik keluar dan dia otomatis akan melekat di bagian bodi kereta. So itulah cara saya untuk menukar gearbox. Anda boleh coba di sana. Kalau tidak percaya, cobalah. Oke, itu adalah tips cara untuk buka gearbox. Dan seterusnya, apa yang Anda dimaklumkan ya, kereta Kempro nih CPS punya, misalkan engine Kempro dia selalu leaking macam ni ya. So kita sudah tukar gasket yang baru, tetapi masih juga leaking. Itu adalah masalah di bahagian skru sini, sebab skru ini dia ada limit ya. Kalau kita nak ketatkan dia pun tak dapat, longgar boleh, ketatkan tidak boleh. Saya tengok boleh nampak dia ada free di bagian sini, artinya skru ini ada limit. So kalau skru ni tidak dapat diketatkan, benda nih, kabel bal nih, dia tidak dapat mampat dia punya gasket di bagian dalam sini. So apa yang patut kita nak tukar, kita tukar dia punya seal di bagian ini adalah ada seal di sini dan dia punya wasir ya. Kita akan tukar nih, barulah selesai masalah Anda leaking, ya. So inilah tips saya pada malam ni ya. So biasanya kalau kebiasaan engine Kempro memang selalu terjadi macam ni. Saya tidak tahu Proton nak cipta macam mana ya, sebabkan macam ni dah selalu leaking. So itu dah tips yang saya nak bagi Anda lah, kongsi kepada Anda pada malam ni. So apa yang selalu masalah Kempro ni, saya akan beritahu lagi dia punya SIM di bagian dalam ni. Saya tidak dapat menunjukkan, cuma saya dapat menerangkan sedikit ya. Pengguna engine Kempro selalunya yang berbunyi di bahagian crankshaft, bukan crankshaft, camshaft. Di bagian camshaft itu adalah masalah SIM. Contohnya ada bunyi tek macam tidak ada api. Tapi kalau sekiranya kita tidak pasti, kita kena cek api dulu. Kita cabut, hidupkan engine, cabut satu-satu dia punya tuh. Kalau dia macam ada api ya, dia akan mati pegar engine. So itu adalah bagus lah. So bukan masalah api sebenarnya. So masalah di dalam engine, di dalam SIM dekat bal dia ada ujung sana, dia ada benda bulat, itu adalah SIM. So itu adalah perkongsian saya pada malam ni lah. Mungkin juga berguna kepada Anda. Apa masalah, kenapa ada bunyi, kebiasaannya engine Kempro akan berbunyi di sini. Di sekiranya Anda tidak selalu start engine engine Kempro ni, kalau kita tidak selalu start, kita start saja memang dia akan berbunyi, tapi dia pandai hilang. So itu adalah masalah SIM. Benda tu kita boleh servis sebenarnya. Kita boleh servis ataupun ganti yang baru. Oke. Itulah perkongsian saya pada malam ni lah. Semoga Anda yang di luar sana dapat sedikit daripada penerangan yang saya berikan kepada Anda ya, yang saya share kepada Anda mengenai engine Kempro. Engine Kempro memang power, tetapi kita kena jaga betul. Minyak dia kita kena jaga.
juga Miyake Abo kita kena jaga guys. Tete pomen ambil iktibar ya, kita kena buat kereta Ono ni sebaik mana yang kita mampu, oke, supaya Ono pun puas hati. Oke, yang seterusnya kita tanpa membuang masa ya, engine Kempro ni juga selalu mengalami suhu yang panas, overheat, dan selalu dia keluar dia punya meter, dia overheat ya, melebihi separuh daripada tu dia punya meter. So saya akan tunjukkan kepada anda apa masalah dia. Apa yang perlu kita cek adalah kita kena yang pertama lah, kita kena jaga dia punya coolant. Sepatutnya sebelum terjadi overheat kita kena jaga coolant ya. Kita kena cek dia punya ni juga coolant ya. Saya sarankan kepada anda, bukan nak promote lah ya, bukan nak promote benda ni. So benda ni banyak pilihan anda. So kita kena jaga coolant juga, kita kena meletakkan coolant. Sebaiknya kita kena pakai coolant semua, jangan memakai air, sebab takut di bagian saluran sana akan berkarat ya sekiranya ada air. So di sini saya menjaga cara saya menjaga dia punya ni, kita kena pakai semua. Kita asalkan ada coolant, dan coolant yang kita kena pakai itu yang terbaik. Oke. Di sini saya cuma menggunakan ni memang terbaik. So tengok budget anda, sekiranya ada mampu membeli ni, cobalah beli yang terbaik. Oke. Untuk menjaga kita punya pipe saluran yang dekat head sana, menjaga kita punya saluran radiator sentiasa terjamin lah. So inilah pengungsian saya untuk menjaga kita punya coolant lah, kita punya radiator. So itu yang pertama lah. Sekiranya kita ada masalah overheat lagi, kita kena cek terlebih dahulu. Kita kena cek air lah, kita kena cek kipas ni betul-betulkah dia berfungsi ke tidak. Sekiranya kipas ni tidak berfungsi ya, panas, tidak berfungsi, kita kena tengok dia punya main switch dia. Ada switch dekat, dia ada switch di bagian sana, yang belakang sana dia ada switch dia. Kita kena cek dia punya switch ni wire ni takut longgar. Sekiranya ini tidak pusing, ini boleh menyebabkan overheat juga ya, sebab benda ni kalau tidak pusing. Kita boleh tes, kita coba pasang aircon. Sekiranya ini adalah tips saya lah, yang senang kita nak cek betul ke kipas ini berpusing ke tidak. Oke, kita hidupkan engine dan pasang aircon. Sekiranya benda ni tidak berpusing salah satu, so itu adalah masalah. So kalau kereta Kempro ni, kalau kita pasang aircon, mesti benda dua ni akan berpusing, otomatik dia akan pusing. So itulah cara kita untuk cek dia punya kipas itu berpusing ke tidak. Kita cuma pasang aircon saja dekat dalam sana. Oke. Saya rasa benda ni banyak lagi saya nak kongsikan kepada anda, tetapi benda ni saya tidak dapat menjelaskan lebih daripada itu, sebab kalau nak menjelaskan kita kena sama-sama, kita kena tengok di sini dan membuka satu-satu barulah dapat diterangkannya. Oke, saya cuma di sini dapat menerangkan masalah-masalah pengguna Kempro CPS ataupun pengguna Kempro Proton Kempro. Oke, sekian saja ilmu ataupun perkongsian saya pada malam ini. Semoga anda dapat manfaat ataupun ilmu yang saya telah terangkan tadi. Macam mana kita nak jaga kelas cleaning, macam mana kita nak tahu dia punya leaking, dan juga kenapa sebab dia punya di sini berbunyi tek. Kita sudah terangkan tadi ya, masalah SIM berada dekat
camshaft sana, dia akan tolak dia punya bal. Oke, macam mana kita nak jaga coolant, dan macam mana kita nak tahu kipas ini masih fungsi ke tidak, dan menjaga hose, menjaga termostat, menukar termostat yang berada dekat dalam sana. So inilah yang perlu kita nak jaga sebenarnya sekiranya Anda pengguna Kempro ya, apa juga kereta Anda lah. Jaga minyak hitam dan juga jaga minyak yabok Anda. Sekiranya otomatis kita kena jaga, jangan ada leaking pun. Kalau otomatis jangan ada leaking lah. Bunda tuh kalau habis minyak ngimong habis, tidak dapat jalan. Kalau otomatis mesti menjaga minyak jangan ada leaking. Oke. So Kempro ini memang terbaik. Sekian saja ilmu yang saya kongsikan yang serba kekurangannya. Semoga Anda terhibur. Sekian dan terima kasih.